Maya pagat panapon po, iyabi tala po rin makatuking kapagnasan, king katamong panalangin at misa. Para king kapasalamatan dari, Josefina Ricafort, Mr. and Mrs. Renan Di Malanta and family, Apple A. Sotiangco, Zarina S. Yabut, Charlene S. Yabut, Chatco family, Lucina Granados, Catherine D. Soto, Edna and Alan Vitug and family, Ronald Dayaw, Liana and Shally Briones, Zenaida and Jocelyn de la Cruz, Rosemary Sidorn and family, Medardo and Esther de Winco and family, Rejoice Ramons, Rudy Ramos, Rejoice Ramos, Mr. and Mrs. Reynaldo Tapang, Elmer Sosa and family, Michael and Jennifer Ancheta and family, Imelda Jones, Rosario Layog and family, Billy and Daisy Celis and family, Lito Tapnyo and family. Para king magrasyang Kebay Tandari, Cindy D. Soto, Jaden Lakap, Edna Vitug, Brian Velasquez, Nilo Nukup, Lance Kalilong, Lian Hasmin B. Garing. Para king espesyal at sariling kapagnasan dari Josefina Ricafort, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Martina Aileen de las Alas, Gerald Sibayan, Justa M. de las Alas, Oscar Manalili and family, Richard and Chona Yumul and family, Tess Laus and family, Carol Brill, Pablito Miguel, Yvette and Holy Gian Pantig, Nancy Salunga, Virginia and Telma Salunga, Lori Figueroa, Dizon family, Dumlao family, Michael Louis Dumlao, Austin E.J. Figueroa, Jeremy Lou Figueroa, Aliana Marie Figueroa, Lilia G. Pineda, Rosel G. Pineda, Lizelle Medina, Dirk Medina, Brian Medina, Yolanda Alcarion, Ezekiel Alcarion, Bungay family, Joan Santos, Allen Liza, Mr. and Mrs. Noel Deyang. Para king malalagwang kapaldanandari, Macbeth Torno, Mary Ann Nelmida, Josen Ian Paul S. Mangiliman, Ronald Paruli, Glenda Serdeniola, Patsy Lorenzo, Norlita Laksina, Maria Cecilia Reyes, Gina Lacson, Yasser Concepcion, Toots Carrion, Rechilda C. Almojano, Vince Gabriel Importante, Gabriel Ramos, Mary Grace De Vero, Minda Payumo, Angel Pangilinan. Ganakantala na maring kaluguran tamong Meyango na bie, lalong-lalo na Riologio Antonio Jr., Vicky Manalili, Leonor Morales Hizon, Jesus Ricafort, Ramon Ricafort Jr., Ramon Ricafort Sr., Purificacion Ricafort, Jose and Candelaria Jose, Adeline Ricafort, Monsignor Norberto Coronel, Rosendo de las Alas, Gregoria Hernandez, Ruel de las Alas, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sunny Pinca, Levi Laus, Benedict Yusuf Razon, Rodrigo Mariano Taruk, Renato Di Malanta, Alonso Gabriel, Prudencio Chatco Jr., Virgilio Sotiangco, Amanda and Francisco Sotiangco, Nicasio Generoso, Liberato Edu Vigis, Donald Scott, Rufina Scott, Jose Layug and Tomasa Layug, Mirna Dulauta, Arnel Macapagal Capili, Lovely Villa, Florencio Danilo Hernando, Pedro Ladao Jr., Luzette Feliciano, Adelaida Francisco Mendoza,
Merlinda Alayon, Jesus Alayon, Tessie Pabalan, Telma Alamares, Roberto and Jesus Satayag, Maida Benavides, David Nepomuceno, Ayet Garcia, Romeo Kayanan, Esther Araneta, Domingo Salunga, Chris Leta, Elizer Santos, Agosto Katakyan, Efren Alonso, Marcelino Dizon Sr., Mark Francis Manalili, Marcos Manalili, Reynaldo Gomez, Jesus Gomez, Marcela Gomez, Regina Henson, Maria Elena Tolentino, Herminio Henson, Nemencio Tapang, Ricardo M. Talao, Joy C. Talao, Gracita Kayanan, Eric T. Zuarez, Ofelia Simbulan, Genaro Cañete Jr., Pancracia Cañete, Melania Cañete, Robert Francisco, Milagros S. Berto, Jennifer Franco, Hipolita Perez, Raimundo Perez, Eugenio Nacar, Albert Hipolito, Julius Cesar Nacar. Ganakantala na maring sablang kaladwang lalong mangailangan king pakalulo ng Ginoo. Ing magmisa tamo po, Reverendo Padre Elmer Magat. Danakang panenayan, muli na kami kenina muli na ka. Biblasan mo pamangan mo, makasadyana, malaus kaking kayaryaning bayong biye. King lagyo ng ipampo ng anak, ampo ng Espiritu Santo. Amen. Ing ginumanatiliya kaya kayo. At kaya ko antimurin. Para karing sablang penandit, may kasala tamo king Diyos at king metong at metong manyawad tamo ngening kapatawaran. Magkumpisal ko king Diyos amayupayang totoo. At kaya kayo kapatad, uling may kasala kong bina, king isip amano at dapat at may aliwang kakulangan. Ulinitay panigapuko ka Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang Anghel Pons Santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko king Diyos aginutamo. Ing Diyos ang mayupayang tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad da ring kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alangangga. Amen. Pakalulu, Kristo pakalulu, Gino pakalulu, Gino pakalulu, Kristo pakalulu, Gino pakalulu. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, ika ing pagmulaning sablang biye,
Balo mo ingke kaming kainan. Mit mong tula kesa nang lumapit ban makiyagum keko. At mamalagwang tuntun karing kekang dalan. Iti aduan mi king kapamilatan ng Ginoong Jesucristo ng anak mo. Ang mabibye at magari kambemo at ning Espiritu Santo. Diyos manggaman kingalanganga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning kabiasnan. Magkamalila ring taong emayap ning sasabihan da kin sarira. Sa batantala ring taong matulid, uling sa gabala kaya katamo. Laban laking sablang daraptan tamo. Sasabihan da king lalabag tamo, karing kautusan at karing kaugalyan tamo. Sasabihan da king balure ing Diyos, at sasabihan da naman king anak nala ning Ginoo. Sa gabala kaya katamo, deng taong makanyan. Laban la king kaya katamong isipan at daraptan. Masora kakabud, akit mula, uling makayaliwala ugali. Mababaing lawera kaya katamo, at antita mong dinat, apangilaganda. Pag maraguldang sasabihan, king ing Diyos, yaing karelang iba, at sasabihan da po king ligaya, ingkamtan, ding makatuliran, panyatang ning kawakasan. Lawan tamo nung tutupin, lawan tamo ing mapalyari karela, potang matenala. Nung anak no pining Diyos, ding taong matulid, saupanala at iligtas karing kalabanda. Inya subukan tala at panasakitan. Akit tamo kanita, nung nuangga ing karelang kapibabatan. Ibili tala king kamatayan amakarine, uling sasabianda king iligtas nala ning Diyos. Makanyan lang mi pagsalita, reng taong emayap. Mupin magkamalira. Mabubulag la king dapat dang usto. Edalabalo ring malalam ng lihim ning Diyos. Edala aisip dinggalal ning kabanalan at nimbe alang kapintasan. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Malapit siya yung Ginoo, karetang miminalog. Malapit siya yung Ginoo, karetang miminalog. Lalabanan nala ng Ginoo, ding taong darapat pamikasala, at kaya lang lilipulan, bang makalingwan la. Neng mamaus lang taong matulid, pakiramdaman nala ng Ginoo, at liligtas, king sablarang problema. Malapit siya yung Ginoo, karetang miminalog. Malapit siya yung Ginoo, karetang may nalog, at sasagipan nala, retang milalako kapanayan. Dakal ing kasakitan adaralana ng taong matulid, dapot iligtas nening Ginoo, kareting kasakitan. Malapit siya yung Ginoo, karetang miminalog. Ingatan nening Ginoo, nanuman ing mapalyari, meton mang karimbutol na, alang mapakli. Iligtas nening Ginoo, ring talasuyo na, alang dugpang parusa, karetang lalapit king Ginoo. Malapit siya yung Ginoo, karetang miminalog. Para ang lantaya po yung mayap abalit. Amano na ning Diyos,
Ligaya ke ka, O Kristo, ikaing amano na ning Diyos. Kulining lugod ng emunano ning Diyos, king yatu binyene ing bugtong ng anak. Banging nino mang maniwala kaya, eya mate, nune mirinan niyang bie alananga. Ikaing amano na ning Diyos. Ing kinumanatili ake kayo, At kaya ka antimurin. pamamasa king mayap a balita agpangkang San Juan. Ligaya kaya ka, O Ginoo. King panahon na ita, miglakbeya i Jesus king Galilea, eya bisang maglakad king Judea, uling burireng paten ding Hudyo. Malapit na kanita ing piyesta daring Hudyo, ing piyesta daring tolda. Kalako daring alagad na ban makipamiesta, mintaya naman i Jesus, dapot hayagan nun makasalikot. Ngarang migsalita ring mapila na tao, Jerusalem. Aluway iti ing taong burirang paten, lawenye, magsalita yang hayagan at alalang asa bilaban kayo. Po tagalang baluda na ring pamuntok, king ya ing Kristo, alang makibalo metong man, king lugal apanibatana, potang datang yung Kristo, dapot baluta mo nung nukar niya ibat, ing taong iti. Inya king pamanuro ng Jesus kilub ning templo, matimid ng sinabi, talaga kayang baluyo ko at baluyo nung nukaring kumenibat? Eko di natangking sarili kong kaburyan, itang mitubod ka na ako, tutuya, dapot balu, ako balu ke, uling ibat ko kayo, at ya ing mitubod ka na ako. Uli na niti, burireng dakpan, dapot alang di nakap kayo, uling pamiras, ing oras na. Ing mayap ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Good afternoon po kaya kayungan. Misan ating metong tao, panenang sasabyan at babasan keng Biblia, ing libong banwa, may ngariyang metong mong aldo, King Diyos. 1,000 years is like a day for God. Nung makanya nana, ing milyon a pesos, may ngariyang pesos mo, King Diyos. At dakalyapikot na nung tutuyti, tutuyan, narang may kibat kayo. Anyapin misan may nga diya ka nga po, nga na apo, dinan mo na akong pesos. Isipa na, ing pesos, kinga pong Ginoo, metong yang milyon. Apo, dinan mo na akong pesos, nga na. May kibat naman kano'y apo, nga na. Sure, dinan da kang pesos, pero manaya ka pang metongayaldo. Manatay quite an joke. Kang San Juan asinulat king kakatamong ebanghelyo, importantiya ing oras. Burireng dakpan, dapat alang di nakap kayo, uling pamiras ing oras na. Ing kakatamo pong sense of time, uling mabibiyeta pa, keting yatu, ene kalupa ing sense of time na ning Diyos.
Nunging biyeta mo, bibilangan tayo, minuto, oras, aldo, domingo, pabulan, pabanwa, apulong banwa, ingapong Ginoo, mami lang. Ustong dintang na itang burino, yapi na ito, ing oras na, ing panahuna. Bisan metong ka rin kaya kaming family gatherings, ating ko nga po anak nenining pangunakan, grade 3 pa mo. Lepita na ako nga na lolo among bakit hindi dinidinig ni Lord ang aking mga dasal. Araw-araw, gabi-gabi bago ako matulog, nagdadasal ako, nga na. Bakit hanggang ngayon hindi pinakikinggan ng Diyos? Ano ba yung pinagdadasal mo nga ako? Gusto kong makita yung aking mga pinsan. At inya kasing first cousins, Adwala, at sila king Australia, mig-migrate na laka rin, kaya bedoting penga rida. Bakit hanggang ngayon, Nana, hindi pa ako nakakapunta doon? Ing pekibat ko kaya uling anak ya pa mo, pero totoo naman nga ko kaya, in God's time, hindi ko alam kung kailan yan, pero in God's time, sabi ko kaya, huwag mong pangunahan ang Diyos. Magtiwala ka lang. Malapit tanya mong pagmasusyan ing oras ning apong Ginoo. Sunday after next, yapi na ing Palm Sunday, umpisan taning Semana Santa, Malaldo. Yapi nita ing tildo ng oras ning Diyos. Aliwa inyang magpamiestaya ing apong ginuking Jerusalem, ing piyesta daring tolda. Ding Israelita atin lang piyestang tolda, tent. Inyang atsula king disyerto, 40 years, menok nangan la kareng tent. Anya pagpiestan data every year sa celebrate day. Inyang menalakad lang tents king desert para atin lang atid turan pagpiestan data. May kipamiesta ya yung ginuta mo uling Hudyo. Pero padinatanging kayang oras anya ere pa dekap, ere pa pete. Pero datang itang oras ay ita ketang panahon aburyaning Diyos. Anya po tapong balamuwari deng kaya katamong panalangin eno pakibatan ni nga pong Ginoo. Just keep on trusting. Magtiwala tamo na ing apong Ginoo at inyang sariling panahon bang kanita pakibatan nala at ipagkalub deng kaya katamong aduan. Talakad tapo at dakaring kaya katang kayadwan na ning kaya katang pakibat, Ginoo, dinan mo keng tetagan magsalita, king katutuan. Ginoo, dinan mo keng tetagan magsalita, king katutuan. Para ka ring obispo at pari, kapilan man sana, ere tutok na nga ipanaral ing maya pabalita, agyamang iti, mga baldugang kaligaligan at pamanalipit karela. Ipanalangin, taking Ginoo. Ginoo, dinan mo keng tetagan magsalita, king katutuan. Para ka ring atsuking kapamahalan, kapilan man sana, era mga mag-alinlangan king pamipatatag daking kautusan at katuliran, para ka ring sabla, ipanalangin, taking Ginoo. Ginoo, dinan mo keng tetagan magsalita, king katutuan. Para ka rin kapuspalad na niting tanggapan desa ing maya pabalita, darala ng migit,
para karelang Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, dinan dinan mo keng keng tetagan magsalita king katutuan. Para kay katangan, inguri ning kay katangbiye, maging parati yasanang magmasabal karing lalabag king kautusan, at mabibye mitmong kaplastikan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, dinan mo keng tetagan magsalita king katutuan. Ngayon niya, duwan tamang sarili tang kapagnasan. Iba misadya kang makapagmulalang paralan, ban makasaup king kay kaming kainan, mitmong tula misanang tanggapaning kay kang grasya, at ibalita ka ring aliwa, kapamilataning makadiyos ming pamakipagsalita. Itiadwan mi kapamilatanang Kristong Ginoo. Amen. Manalangin kayo kapatad, bandeting kaya katamong dawon, matanggap lara paning Joseph pang mayupayang tutu. Tanggapanes saning Ginoo iting daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kekatan kasaplala at ing mabilog ng Santa Iglesia. O lubos mayupayang Diyos, ing makakayap ng upaya niting sakripisyo, ikabus na kesana king pamikasala, at sopa na kaming lumapit keka kambe ning dalise puso, itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Ing Ginoo manatili ake kayo, At keka antimurin, iyat nayo ring pusuyo, makayat nano king Ginoo. pasalamatan tayo ing Ginoo Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan karin oy pa, Diyos kinalanganga at lubos mayupaya. Adwan mong ipasyag mi ing kapasalamatan mi keka, kapamilataning pamagtimpi mi king sarili, kailangan supilan mi ing palpikasalang ugali mi, at apatpat ing ketasan mi. Kailangan ing ipakit mi karingatsu king kagipitan, ing kayapan mo ke kami. Ulinita kang bering sa blangkoro, ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya, layon makyabe alang tuknang babya kapurian keka, at ngaming kakanta.
Tunay kapin banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulin ita pagparalampumi, pabanalan mo sana, retingayan king Espiritu mo ban para kay kami, malyari lang katawan at daya ning Ginoong Kristo. Bayuya may daon kusang lub, king pamaylas at kamatayan, kinuwane ing tinape at pepasalamat siya keka, piraso ne, binyene ka rin kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti, ikongan at kananye. Iti ing kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman, kay ba't ni ngapunan, kinuwaning kalis, pasabayang pepasalamat keka, binyene iti, karing kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti, ikongan at menumkokan iti. Iti ingkalis ning kanakong daya, ing daya ning bayu at alanganggang tipan, amibubu para ke kayo at para karing sablang tao, banket ami patawaran laring kasalanan, daptan niyo iti, bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inyang inigaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darahon mi akeka, iting tinapya ning biye at ing kalis ning kaligtasan. At layon ming pasalamatan keka, ing pepalyaryan mo kaming matampang talakad arapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuha mo, king ikamingan sanang misulu-sulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilo gayato. Ban mi ganap ya king lugod, kambening kaya kaming Santo Papay Francisco, Di Florentino at Pasiano kaya kaming obispo, ing kaya kaming rektor, Irafi, at ding sablang pari. Ganakan mula ding kapatad ming pepaynawan at manenayang subling miye at ding sablang meya ngunabye, tanggapan mo sana king maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganga, bankambe ng Maria ing Birhen induning Diyos, kaya benang San Jose, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad king malmong kaburian king kekabaning panawon. Purian dakat paligayan kapamilatanang Hesu Kristong kekang anak. King kapamilatanang Kristo, kambena at kaya ipang mayupayang tutukagum ning Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan manggaman king alangangga. Ngini manalangin tamo king iba karingamanong likwaning Ginoo kaya katamu.
Ikabus mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalub, ing kapayapan king panahon mi. Ban king kasaupan ing kekang pakalulu, parati king mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babye ko kaya kayo. Emo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawen mo, ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, pamayapan me at bilugan agpangking kaburyan mo. Ikang mabibye at magari, manggaman kingalangangga. Amen. Ing kapayapan ing Ginoo manatiling parati kaya kayungan. At kaya ka antimuri. Bakit tamo'y may kakametong tamo, king kapayapan. Peace be with you. King kasalananing yatu, pakaluluan mo kami, pakaluluan mo kami, Kordero ning Diyos amila lako, king kasalanan yatu. Ibiemu ke kami ing kapayapan, ibiemu ing kapayapan. Oy ni ing Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yatu, nuwan laring mayaws king apuna ning Kordero. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka, dapat yagkas mi nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawa ng Kristo. Amen. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka, king kabanal-banalan na sakramento. Kaluguran da ka, may git king sablang bagi, at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ningening pinandit, era ka atanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual ken puso ko. Kakaluwanda ka, balamuwari at tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko kaya ka. Emo sa paing tulot kapilanman, ing mikawani ko kaya ka. Amen.
Please kneel. Prayer for Ukraine. Almighty God, through Jesus' divine name and the Immaculate Heart of Mary, we humbly ask for your mercy to obtain peace in the land of Ukraine. May all the people of that country, especially kids and elders, remain safe from danger. Please do not let chaos and war reign in the land of Ukraine, but only a forever peace that comes from you. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was the beginning, is now, and will be forever. Amen. Panalangin para kingalalan. Manalangin tamo, banking daratang nga pambansa, ang pangpanglokal halalan, ing tune ang magari, ya ing kaburyaning Diyos, ang mamantabi akareng sablang bansa. Ing kaya katamo pong pakibat, iligtas mo kami Ginoo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamamilit, pamamatakot, karahasan ang terorismo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamanloko, pamaglaram, ang pamagbaluktot, king katutuan. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagsuhol, kasakiman, ang sabuatan ban makapamirayit. Iligtas mo kami, Ginoo. King kayalang malit, king pamaglinglang, ang makitid apan lalawe. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagbanta, pamanakot, ang kapanyiran at pamangaman. Iligtas mo kami, Ginoo. Ing pakibata mo po, pakiramdaman mo kami, Ginoo. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Ban in konsensya mi, yaing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Ban in kayapan ding kekaldan, ing mangibabo aparasan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Ban ing dignidad ning tao, yaing palaging galangan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Ban din maluka ampong may na, ilaring mikit miyunang mitutukan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Banin pa manyese king kalikasan, aliya milako pansin. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Ban in pamisan metong, yaing mamiedalan king daklat ning kapayapan, ampon kautimawan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning banal at takot king Diyos at lugod kalupang tao, ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Itamongan po manalangin tamo. Pastul ning kaladwami, ampong talapagligtas ning netos luban, ing politika yung pigkalubmukya kami. Metong apanagkat, ban sumuyo karang sabla, ampon dagol king kabanalan. Antabayanan mo yung politika king bansami, anti mo yung pamanantabe mo kaya kami. Manano na sanang ing pamanantabe mi king politika, para karing botante ampong kandidato, mamye parangal king malalagyo mo, at makasaw pang sumulong kami king kabanalan, manggaman king alanganga. Amen. Luklok tapo for some announcement. First announcement. Thank you very much for your support in helping our shrine today. It's the first Friday of the month, and we will be having our second collection. Funds that will be collected from this second collection will be used for the maintenance and cleanliness of the shrine. Second,
In Maya Pabalita, the official publication of the Archdiocese of San Fernando, issue for the month of April, is available at the religious store. Third, the Apos Shrine schedule for Holy Week is posted at the church main door and will be posted on the Apos Shrine's FB page. You can also get a copy of the Holy Week schedule flyers from the office at the religious store. Shrine volunteers will also be distributing the flyers. Fourth, starting on the first Friday of May, May 6, we will be having additional 3 masses every Friday. Our masses will be 10 every Friday. First mass will be 5 to 6 a.m., and our last mass will be 6:30 to 7:30 p.m. We will have a 30 minutes interval before the next mass for the disinfection and cleaning of the church. Our new schedule for May 6 will be as follows. Morning masses, 5 to 6 a.m., 6:30 to 7:30 a.m., 8 to 9 a.m., 9:30 to 10:30 a.m., 11 to 12 a.m. And for the afternoon masses, we have 12:30 to 1:30 p.m., 2 to 3 p.m., 3:30 to 4:30 p.m., 5 to 6 p.m., 6:30 to 7:30 in the evening. Last announcement, at Chula Pungeni ring Birhen de los Remedios Chapel Pastoral Council, asasakupan na po ng Holy Spirit Parish para manyad saup kapamilatan na po na ning pamagtindang tiket ang magamit para king proyekto ng Karelang Pisamban. Tsa 50 pesos lamo po at malyari ko pong manyambot 50,000 or 50K para king first prize, 25K para king second prize, 15 para king third prize. Ang pong 10 na tsa 1K as consolation prizes. Maragul pong saup ing abiyo king kapamilatanan ning pamanyaliyo po kareng raffle for a cause ning parokya ning banal a espiritu. Dakal pong salamat. May apong Mama Kalulu bless you all. Manalangin tamu. Oy paming malugod, ganiting Eucharistia, lilipat kami, iba't king kamatayan, papunta king idayo mo kami, king matuat palpikasalaming pamibiyebye, at sopan mo king manatili, king kekang bayong biye. Itiadon mi, kapamilatanang Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kay kayo. At kaya ka antimurin. Ido ko ring buntok yo para king bendisyon. Ginoo bendisyonan mula po din ka akong kapatad na sinimbangeni. At pagkalub mo kay kami ing grasyang maging mapibabata. Panayan ing kekang sariling oras, ing kekang kaburian at panahon. Maging mapibabata kami king aldoldoming pamibiyebye at manaya kaming pakibatan mo ring kekeng kayadwanan. Bendisyonan mo ring ke kaming mag-birthday, mag-anniversary, ding masakit pakayapan mula, ding magbiyay proteksyonan mula, ding mag-board exam pagkaluban mong sapat akabyasnan akailangan da. Bendisyonan mula reting imahin, danom kandila, laro at mialiwapang gamitan mi king panalangin at debosyon. Itingaladuan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Bendisyonan akong parati ng Diyos sa mayupaya din kaya kayong pamilya, ing iba at ing anak at ing Espiritu Santo. Amen. Mayari niya po yung misa, umeta na king kapayapan. Salamat, King Diyos.